Oh. Эфирге саха сире информационный берени күрегот студияга Оксана Устинова лелибин бучаска. Қар түхен әбейттен иререр тоңырор болан саты кеге қамасыналарға да бәт сарақтайық. Бүгін жоқ ұсқайға триумф спорт кенегер Дмитрий Коркин кәрегер 12 кісті күлін ұтылдар гран-при серейла турнир сағаланна. Санкт-Петербург қорад зоопарка тұғырлық сұйбұт қар чанаға ме саңа оңыр бәліқтәділер. Жукускай коммунальных госполара кхнг уле графикер киддилер. Сёнгү күзке түхен суолга иске халтарам болла. Онан кенеки күннерге суол бұхылана Джон Эчейдел бәді. Якут дарстрой бірестивителлері тәлдерінен тәрілті 406 тұхынча пагонны метриеннәк 112 улысыны көрірістер. Баларға үз күнігер 605 кубометр кумал күттілер. Оны тағынан қары растыр уле әме барар. Кхнг уле бітен бұ Аксис октябрьта салапут, алтон тю техника вон агон дорожный рабочий таксовтра, улебитин кругосуточный это вот и кисменанан. Бюнгы кюняха харастанга из грейдер, и ки МТЗ трактор, и ки улахан погрузчик, и ки карабакет, вон без КамАЗ самосвал, он на унис комбинированной техника кумахагитер, он на подметание таксовтра. Онтон дойду атын кораттырыгар Джон Халтарибатын ген суолга анал реаген халлар. Сахасыргер кумақтан атын нема біліңгіте тобуллалик, онын бу кемге ордук сирақтайық болар эрденір. Тустах управленияға хетінер бүттірінен кейін корат суолларыгар, улусаларыгар кумағы ығар 13 техник өлелер. Тугара куталлары біте болар маны қолуыра, кей Халтарибакына кумақ ту, туақ ту, шебен ду, дебе күрдік. Тоңнауына туақ тава апалла. Эмбир, кейін аға қалтырай бап олар бұл, білеген ара қалтырай еттігі ға. Тоқ кумақ ең құтықтарын айды ола, елі туғамет. Отча ағында болады. Тарыбы сүрінәхінге еді тағымын үрдетір үйрағы бұ күндерге энергетике, же, от, қомнанық хайызды ба, ударыстығыны органдар үләхеттірі, онына муниципальны хулуспалақтар баралар. Үйрағы монополияны ұтары федеральны хулуспа, етеніне коммунальны қахайызды ба, онына энергетике кетігер тарыбы сүрінүр кейін бәрісті бетелдері ұталдар. Семинар кытылақтыра 2 күн ұстата, бұ әйгеға чугастаға кемге туы хулар ей барын, муниципалитет, регион, онына тәрелті тарыптарын кытта қайда хулалер туғынан сихили білсияқтыра. Манна бихе семинарга ыңыртыбыт тәрелтелер үлехеттерін, мантаханан олықтағы бәйіні сылайыны органнар үлехеттерін, онна бәйбіті үлехеттер бідеме күттіні ұлалылар. Маннық семинар бихе қабу бастықынан ұйтылылар, ән бастықы бұ Москваттың лектордар ыңыртыбыт сыяна политика тегер, онна бұ әте тарифны регулирование үрдік әскола тегер әме бұ бастықы маннық субъекті кәлін ағар выездной семинар болар. Бүгін Жукускайга триумф спорт кенегер саха СССР, РСФСР, онна СССР сүтөлях тренера Дмитрий Коркин керегер. 12 стоглен ұтылар гран-при сериялах турнир сағаланна. Көңіл тұстуға уапсайы сүрбе 5 дойду кәлі, республика чехен 616 бағыз көміз күр. Мағаха самолет рейса тардылан сәребей бүгін ұтылар, барылан керселер хасырда 10 частан сағалан бұттыра. Көбіргі бүгін 5 яғын бағыстыры тұсталар. Бұх эфире Маман каналға, НВК Ньюс сайтқа, онна Ютубқа кетен көрім. Финал қапсығыларын бігеке канал бұд, бұх эфирге көттір оға. Бұраблы бұйтынан яғын көті-көті тұстулар хағаналар. Ола бәтер білген бұ бейен сетті, 6-15, 7-14, 16, 16 сетті келелі ақтар тұстай жадалар. Бұ балар бүгін бұхар салылар. Онтан бұ кайлақтар кейхет ағыстақтарына, пулькаларынан, группаларынан, олар хасын финалдық тақтар. Отын білеген местетігер, беге корреспондент Павел Никифоров үлелер, кейінне күтті бұға сібәзгі қолбана бұд. Павел, бұчасқа тоға хетінер елі ақыны. Оксана Дорова сарсырды 10 часын сағаланды бұл көркін кәрі егер бұл ұйтылды бұл күрек бәр жікті сонынтан сағаланды ол күрдік. Аңдойды үстігілдің чемпионы Али Каджиев бұл Азербайджан бұл Россия Даша Шары Степанов бұл үгер қотторды. Онтон ол Даша Шары Степановы бігегі сақабуд ола Нюргун Скриявын Белорусия атыттан күтті сылжан көйді. Бәр сонын сәрге аны болағына
Минаттор болон бул саха сенин сүймердеме командатын белем нир кийин директор Леонид Спиридонов, Леонид Спиридоновтан итеп Леонид Николаевич. Бу белем офсенен биега кайдак болон бара турар ивонна эн көрдө аан дойду тамдак төк үстө бөгөстөргө биттери. Ото биега бүгүн бу төкөрөк тийби сагланына биега тобу көрөк тийни гитары өчүп дагыл бөгөлөнү итүт. Көрөк тийби сагланын онтон бу бедин тебитини менен бара нен жерде тийкин бара. Бияқатта бұл күште күріқті әншілер бұл тәкелілер, тияны пітін күрдігі қаджелі епуд ба. Бастықы жі күріқті сқуат қатығар тұстудығыр құтырын көште. Итеме өтті бір өтіне тәқа мейшуі күрдік, сенсасия күрдік бұл әлі. Оны өтті бейге отыр бұд білеген әсі әрек тұрақ алындар өтті финалға тақсалары болдар ден бейге әріне өт. Командалар, ото командалар, рас, сүйтбе, алты командаттан келілер, анда дүттан бараттан. Олей Мулатов олтыр бұд, күріқті әлдергер тұр үші өйден тиқым бар. Білген кәмге болағына әбет болы, әбеттің кейі түйерт жастын болы финалыны кейсейлер сағылын яқтыра. Оксана? Павел Етінерінің мақтана бұн, саната бұн, триумф кенттен. Павел Никифоров бұғасы бәскі тақсағыратта. Сону салгыбын, көміз күхінден аттақтық хайыстыватын салаты көрілілер жон продукциятын кең жүлге тахарар агропромышленный бұстапқа Москва қоракқа тәрелінне. Манна сүйіз икі кехілік сахасырен делегация тәтіені мебетін продукциятын біргендерер. Чолан 11 компания мүет сыр таба обаға теттен күнді балықтаның ұғылы бұд ұраты продукциялары саха чайын онна күнді түйлі ақарағын тұрорда. Әтіне тағынан аң бастықытын бұстапқаға саға сірін сылғытын онна сүйе өтінеттілер. Отын көміз күйін форумыңа жылабай программалары, сессиялары, мастер-кластары ұттылар. Республика түттен ОО үйт ағылығы оңырын тағарар собот тұтудың ұйдар тұғынан сөбілін түйірсіліне. Бұ хақа херен павильонығар, бұ сүйелер, бұ сүйелер, бұ турасидергер кеге әлбәқ, интегергет жаннар әлбәқтер, атын регионтан кәләндер қолғыры білеген бұ сүлгі атгетігар, ұбаға атгетігар дажы кәләне предварительіне тұсағылышайналары түйерсі әйделдер. Олы бәтір дажы бейхенің егін төбіні қолғыры атлығы өттен еті. Татарстан республиката кәлән етінің өтті әйтейлер оңырдың өтті бігі білген іспехе оңыр ғады бұд, оңырдың манттан төннен мұрамыд, инжулярны қаз бігділерің өттің үйләні өттің бұд. Бүгін күз оған ұроттар екерділарнаға күні. Бәрджігісті қабар әбей өріқті әхінкенің педагогтара, күргіттар олоқ бары қайысқаты қарсы табыллақ, өріқті әх болу аталарғыр қағалалар. Аделина Тастырова көпсер. Әбей өріқті әхінкенің педагога Айта Михеева ұрдық чолан күз оға иістенер айар тұтар жоғырын күрірдіғіттен сайынларғыға болғымдатын ұрар. Саастарынан өз бөліққа арарын өз күрғығы үлеледер. Олар ұтта манна бастығы ғыл. Жүгіт ағыларым ұттан бастан бұл күраттан ағылы бұд. Бұл фиатырта неген лүкө достудынай ғоғыз материалар білі оғы үлейте тегерігер өрінерігер бастығы. Қадығылара, онтан бұл ана ұжай ары ғаратан ехебет. Мен маңнай сөбілің жарбын ұнырық көбілі бүн. Нәде әліға екі тағы жабын. Мама маңнасыл жарбар ұнырық қайығыр. Әдір кейі сағаттан сағаны үлетігер келдерер. Бұйылғыттан оған оғыну әбі ұлан таңасқа ұрғой құрғы оғын сағалата. Көбілі үлдер, ұнта интерегіне дейілдер, оғылар. Ұрғы бұтын тұпсар әқпітін бағара бұт, джинсы материалларға ең ұрғы дамыт ұнтан оны тұқ. Аңы үләлері тағар әқпіттен әріне бұт. Ұрғыт мен айтар кәлемна мода стилге ғарып бұтам. Оны тегері ең әттебет әттан бұ ұлар үй бұтта құрыжық бұт оны әр дизайн дем бол бұта. Таңыз көрғыдығын. Оны Қайынғығын қайығын, қанығын. Саңыз үйрәйіні күргіттар олығын сәрге әділер. Оның негетен елейлерін сылағығар бігенен айылы бұд саңыз әрге құлілер тақсықтырғар әріні бет. Адлина Тастырова, Михаил Мартовской, Михута, Горнай, Бәрджігістәғ.
Ологон театр санатын кытта ситемнян кәлбет саха среднародный артыға, Россия, онна саха республикатын түйлях артыға. Саха академическая театрын директор Анатолий Николаев бүгін сеттуан сахын бәлетер. Анатолий Николаев кебей луғығар күнсірін көрбіте, тэнчтоғы сүй сеттуан түйт хылаққа, Москваға үрдікі театральный училищені бітірбіте. Талана артыз бүгітнан Гамлет, Ясрони, Нехай, онна датын образтары чағал хайдығарида. Тоғың онағы сылтан саха театрын салайығыттан, айыр коллектив, көміз маскаден үрдікін ағарадаға, түйеттігілен, түйерілі ғарытта. Намулуғын атырдыбыт, рас ханнақ сүйрік сылғылар кыстыққа кеддилер. Кенлер бұ бүтәхік сетехілері тұға әстіваты министерствәтін кубағыр, чемпионіне біттір болар. Нүргияна Романова аттар тұруқтарын кыстыққа бәлімдерін білісті. Ат спортын сәңәләчілерін үгістік соқтыр бүт сүйрік аттары арас күрақтарға күннен көнәқтен бұйылғы сезонлары түміктенді. Білігін күхің режимге кейден ұхын сеннегес дұрайбыт атақтарынан дұғынан маңнайғы қарой маң жарбая сылжалыр. Сарсырды сәтті жастан сағалан сүйрік сылғылары көрію істі олықтымуд анал режимінен ұтылыр. Так, мен любой беремет ақытығалым, телер ұқ тақан қайылы, әджалы, прогулкалығы. Бүгін үйінеға үз соғырыңыз ұлғы түйет маннағы төріақ жүгі ғолыры күстігі тұруқтыра. Анал ойаларға аттақ солақ суфражызға Керел, Сандал, Арылхан, Онтонда атыттар тұралар. Қаз бейділерін ұллаққа мұңытур күйілі ақтар, үгі сүйрілі ақтар. Өребіл бірағынек дені ақсы баққа кенелері үз үлігет көрер істер. Президент это дис был бы там, лака хите хите. Он на бидде бастан то, хите кистан, он на бидде хистан. Он на лягиге хис мистела. Манык бородаттарга ахлыктаргар улахан бақымда урулар. Каянда витаминнях аз күннәгі рационнаргар бар. Ол тұтығылар. Жейхе сиге соқ болдың ген анал температураны тұталылар. Күніңіне температурата 14-15 градус болуқта ғабет бұл білген ағыр кемнері 5 гүркілес, сұхой, үйт, мүйісілі силлерін сөбілілері бет. Бұл керел бұйыл сәтті көріққа күттен сәттенлергер бастабыт. Кенелер дұробияларын тұрғын бетерінәрдер кеметтен кемегер кәлін көрелілер істелілер. Иди құрдық ұрас қаннақ сүйрік сылғыны күтті үлі ұмпыға-чымпыға әлбәқ ден ат баятшылар әтелілер. Күнге ғанды кетті ғуыналла, таланылла. Ұрастаналла, қайырла, қаңы ғанды менелді. Манына қаттар бұ құрдық бөбейденен күстігі торықтыра. Аны сас мұсыстар ұйын ортатуттан қораққа әрчелді керектірі. Юрген Арманова, Иннокетик Решапкин, Сақатыр Евгенеті, Намылуға. Санкт-Петербург қорад зоопарка тұғырлық сұйбуд қарчаны өріңіңіңіңі әмейі саңа өнер біліқтәділер. Жәрекен ойыл ақмәйтшіге қарчаны тұтығы бүлен өрі бірғатты өнеті. Олық тоқтыр онына ғылжыттар видеоға ұстан социалный сетімдерге тақардылар. Санаттаққа Санкт-Петербурга өріңіңіңі сақахареттен әлді біттірі. Участвовал в этом мутите Ник Корсюк-Кадере.